lublob sa pulbo. Okay? O, ready? Leng, James. Okay, 1, 2, 3, go. Bonk. Bonk. Leng, pumikit ka kapag ano. Oh, nabubura na. Bonk. Para sabay kasi kayo, hindi yung... Bonk. Bonk. Stop it. Get some help. Uy, dublog na. Bonk. Pikit, pikit, pikit. Bonk. Yan. Ay. Bonk. Pero ang inalalagyan ng pulpo, oh. Iiyak na yan mamaya. Bonk. Leng, galingan mo, Leng.